Matina musi sa tubvela phanḓa na maṅwe mafhungo era vhafarela one kha ri thoma u livha kha vhupfu ha vhaṱaleli zwi tshi kwama u pembelela ḓuvha ḽa ṋamusi ḽa Paseka kana Good Friday. Ḽi ḓuvha ḽa ṋamusi nṋe ndo ri ḽi pembelela ndo ḓi dzulela hanefha hayani na vha muṱa wa hashu ro ḓi geḓa hanefha hayani ro bikwa na zwiḽiwa ri kone u tou ḽa. Muhumbulo muṅwe uri ri bvele phanḓa na u tsireledzea hafho nnḓa kha COVID-19 ngauri COVID-19 i tshi hone a thu fhela. Nṋe nga heḽi ḓuvha ḽa vhuambiwa ha Murena Yesu ndo to dzi dzulela hayani na muṱa wanga na mme yanga na mashaka maṅwe nyana a ḓaho hanefha hayani ri khou dzi brayela no ḽa zwiḽa na dzi drinks ro to dzi awetshela hanefho zwo to khou tshimbila COVID ya be a i to fhela tshoṱhe i khou dzi vha hone. Nṋe ndi Raskinya Rondo Rolet u bva hafha Tshilogwi. Nṋe ḓuvha ni ḽa ṋamusi ndi khou tou ṱwa hanefha hayani ndi na muṱa a huna zwinzhi zwine nda vha khazwo.